Awe mainta, hunto cu Prome Minister señor Mike Eman, nos a anuncia cu riba Plaza Comercio, aki den centro di Wilhelminastraat, ta bay bin un instalacion di arte cu ta bay wordo traha door di señor Abad y señor Matthew, dos artista local, dos artista cu amplio experiencia, dos meneer di scol di Colegio Arubano a gana e trabou aki pa traha y diseña un obra di arte cu nos kier instala riba Plaza Comercio. Nos a diseña Plaza Comercio pa un area, un caminda cu por tin actividad culinario, actividad cultural, actividad comercial y entertainment, pero nos a pensa cu lo ta bunita pa tin un obra di arte, algo iconico cu turistanan por bin wak, localnan por bin wak, algo cu bo saca portret, pa duna mas contenido na centro di nos ciudad. Y aña pasa durante Orange Symposium mi a anuncia cu ta bay habri ja, un open call pa asina artistanan por inscribi cu ideanan pa bin cu un obra di arte riba Plaza Comercio y despues un comision independiente a evalua tur e propuestanan y den esaki señor Abad y señor Matthew a gana e ora e proyecto aki. Nos a anuncia y nos ta contento pasobra dos artista cu amplia experiencia, dos meneer di scol di Colegio Arubano cu awor Minister Presidente a anuncia tambe a haya les na mi tambe a haya les na y hopi di nos di esnan cu bay colegio a haya les di meneer Abad y meneer Matthew. Dus e ta un orguyo cu nan ta dos personanan cu ta bay traha e obra di arte aki. Pa luna di december mas o menos e obra di arte aki lo mester ta cla, e lo bay wordo instala y ora e ta na mente bisa na pa tur hende por goza di dje. E plaza aki ta simbolisa diferente cos, ta simbolisa e parti di reconocimento pa esnan cu a hiba comercio den e area aki, pero pa mi ta simbolisa tambe algo cu ta haci falta den politica, locual ta continuidad. Ningun vision, ningun idea grandi ta realisa den un periodo di gobernacion of dos periodo di gobernacion. Bo tin aña di periodo di gobernacion. Si bo un ehempel, por ehempel na Hulanda, ora cu na aña 50, Hulanda a pasa door di e overstroming grandi, e watersnood grandi cu tabatin, nan a dicidi di bay traha un deltaplan pa proteha Hulanda cu dijknan, cu portanan cu ta habri, pa asina nunca mas algo manera e watersnood di aña 50 por suma. Pero ningun gobierno no por termina e proyecto den un periodo di gobernacion. Ta exigi diferente gobierno pa por yega na completa e obra di arte importante e obra di infrastructura importante pa proteha henter un nacion. Anto, mescos ta cu e vision cu nos a etala, cu nos a desaroya, cu nos a empuha pa renoba centro di ciudad, conecta cu awa, pone un tram, asina bunita, y no ta keda cla den un periodo of dos periodo. Ta hopi importante pa tin mas aña di gobernacion y lamentablemente ultimo 8 aña ariba hopi di aspectonan aki cu ta mas visionario, cu ta mas di tempo mas largo, mas strategico, no tin continuidad ey, pero riba e tereno aki di renobacion di centro ciudad, si nos a mira un empuhe di Minister Wever, Geoffrey Wever, pa continua cu e vision di gobierno y pesey mi ta contento di ta para back hunto cu ne, pa nos consigui completa e vision di renobacion di centro ciudad.